Tahukah kamu, udang kering dibuat tanpa bahan pengawet, prosesnya murni dan alami. Setelah dibersihkan dan direbus, udang dijemur di bawah sinar matahari selama 2 hingga 4 hari. Penjemuran ini bertujuan mengurangi kadar air pada udang, supaya udang bisa tahan berbulan-bulan tanpa basi. Proses ini juga memperkuat rasa gurih alami dari udang, membuatnya menjadi bumbu rahasia di banyak masakan Asia. Meski terlihat sederhana, kualitas udang kering sangat dipengaruhi oleh sinar matahari, kebersihan dan udara di sekitarnya. Hasilnya, udang kering ini siap diolah jadi berbagai hidangan lezat dari sambal sampai tumisan. Inilah salah satu warisan kuliner yang sederhana tetapi penuh rasa.